Mna bhuti ndibone ipost yakho kuTikTok malunga ne-donation eniyenzayo for uRev Mlungwana. Andimazi uRev Mlungwana, andililo iNazaretha. Ndakhomenta kwipost yakho ukuthi nam ndiyafuna ukufaka isandla. Ndiye ndaphosa ke nam loo nto ndinayo because andiphangeli, ndafaka i-R100 yam. Ndithe after ndifake loo mali ndafumana ii-calls kwii-customers zafuna uthenga ii-beads. Ndithengisa ii-beads like ipakethi 140 each. Zafuna uthenga ii-beads, ndazithengisa nyhani, ndaya kuzo zathengwa ii-beads zam ngendlela esisimanga because imali endiyenzileyo namhlanje it's plus minus 1.8. Andizange ndayenza loo mali, zange ndayenza loo mali. Even ngeveki andizange ndayenza loo mali, ndiyenza ngenyanga not nge-one day. Kuvele kwenzeka nje eso simanga namhlanje. I believe ukuthi ndiye ndabusiseka because emveni koba ndikuthumela imeseyiji uye wathi inkosi ingibusise, ndavela ndathi amen. But khange ndiyazi ukuthi kuza kwenzeka into enje. Ndifuna ukuthi ke inkosi kakhulu.